Tej sawv daws. Sab kawg na, kawm hnub no li. Nws tus hlub nws nraum no ntawd tos na, tos tsis paub tau. Tus txiv, tus nco los. Ces yus yog tus hlub nws ib yam ces nws yog tus nco yus thiaj li. Mus saib ob tug hlub tom no xwb. No xav npais no tuaj muaj moo, sab ntuj es pom tsis zoo. Tus no yog Maiv TikTok tus no. Saib ntau tus me nyuam yuav muab hu tim ib tug hu tom na. Tus ntxhais yuav hu tim tus tub hu tom. Saib ntau tus thaij koj. Tab tom thaij no qhov loo ntoo ho. Nej kav tsij thaij. Npaj tau, tau los. Thaij mas. Tsuas mus thaij duab los. Nej cov mus khuj thaij tau mas, thaij ntej teg nej mas. Yuav muab khub thaij tiag los. Ntuj, niag ntxawm no xyov es muab ntau thaj los thiab. No peb thaij no, thaij ces maj khaws rau koj. Hais kwv txhiaj tau as. Ua dab tsi ua tsuag mas. Ntshai ua tsis tsuag txhob tawb hluas nkauj mas ntuj. Nej cas, nej tseem qhia, nej tseem qhia kuv los ua thiab cas. Txiav sov thiab. Yog kawg neb nrab khwv kho. Me nyob li ko no ntag. Tsis nyob ncaj thiab. Nyob li koj tais nyob. Zoo tshaj li thaij tas los txaus thiab. Txaus zoo tshaj txaus thiab. Cov me ab ntxhais me ab tub no zoo tshaj.